願い申し上げます。携帯電話のご使用は他のお客様のご迷惑となりますので、ご遠慮くださいますようお願い申し上げます。Passengers are reminded that portable telephones should not be used. ご案内申し上げます。